Kopilo la-an lam nangningjidun arente nangli? Lam pilo kaningje. Nanglitum na question nangpilo, answer nangpilo. Neli pajorjelo pulote choklo bo. Nangli pajorri pusi nelitum, pajorri pusi nelitum nang-arjap prong mati ante. Nangli la-an alam nangningjidun nangne mati neli. Bidal. Bang, so pasti, nanglitum anta chinilo je, ni atum aphan ke dak ke kulat mane atu, KSA atum aphan nanglitum anta chinilo. Oh, bonsitame chinilo. Nanglitum ili Karbi atum ke lapulo ma. Neli pini kipudamji alam abangke lapuson helo, kedamtang Diphu hithi along lang-ok kejor atum Karbi atum aphan thuvak vak thuplin plin. Labangso alam ning kekang ning kepung anta phrai phrela. Tangdet aphi alangli inut Karbipi reporter atum kedam, media atum kedam, alangtum aphan kethak urta phurta. Neli mata rong sochot ning kangpik khayang labangso alam aphuthak. Bihari po hanoma nang purial nang jati. Aron ateng pote nanglitum dak nang longle ave, phelang ave. Dak ke Karbi ahavar, Karbak ahavar, tribal ahavar tangdel bonte. Lapusi nangli bang akhei aphan do thekthe te, khei aphan nangpanohok piri. Nangli bang aphan kedo thekthe ajoksi khei aphan ke nangpanohok pilo ke non. Nang kechingri nang kachingdon dunji kali, nangli amatsi ako. Bihari atum nangkaparjap thipji, nangkapado thipji apower keri do nangli. Kedamtang, hai nito korte aphan, nangthupi akak nangthupi pling ke nangli policy lo. Lahelo. Neli nangpuji abangke nangli chokche pik khangja. Athe kopilo? Nangli an latum aphan kachedam dre nang dorkar kopilo nangli? Arlosopi. Nangli to kethenei, nangli to ketheknei le ma? Tuliram Ronghang pen nangli alo pachevan, alo kehangset nangji abang le ma? Baisan Tuliram Ronghang ne labangso mathadam un-e mathadam thekthedet pen plung nang pupe seta ilitum methang asiksak dak chinilo ke nangli. Nangli Karbi ok avi kali, nangli Karbipi kalilo nangli ke. Ako ili Karbi aron ta lapu lo ke. Api apo hem kechedo longve, so-arlo atum ke ha konat kedo hadak henlo, ahem arilo pu tangdetlo ke. Nangli Karbipi aphan do te tangdetlo ke, bang akhei aphan do tangkoklo ke. Dak ke nangli longve veng phelang avelo. Hako pen ta lapuson helo la. Bang aso ke-en, bang aso aphan kedo. Lahelo Karbi atum ke majority kave thek, majority kedo thekthedet, majority kavedet ke. Hako parok recho pen Karbi recho ron kachingthur riplut alam nangli chini kelang ma? Chinilang le pote hala neli kedamtang YouTube, neli channel along neli than-etlo. Kadokave Karbi sulang dorar aphan. Parok recho asopi pen Karbi recho asopo aning kachedok. Khei hamphang atum ta ning ingsamdunde. Che-enri chedori pen Karbi recho mo ta pulo. Parokpi en nangne po. Karbipi an ke-ong ke. Halatum kroikre. Parok recho ke abangke Karbipi, Karbipo aning kedok aning kangsam le abangke. Pilo. Parok recho asopo aphan ke pado kalidet, Karbi recho asopi aphan. Lasi labang parok recho ke abangke, Karbi recho along ison sonni akar-i si abangke asopi nangchipichot pu alam abang chininedet. Karbi recho asopo. Chinamnam, enbor-idetlo, enbor-idet aphi ke kopilo? Ron chingthur plu. Karbi ajakong ahorang abang nangsanthor. Halaso nokreng alam arju-ik longlo bo. Ladak klar-et ako chinithu nangji pote hala nelitum a-channel along kepitang dolo. Hadak lang inut. Karbipi, nangli inut a-Karbipi no arlosopi si social media la reporter atum aphan ta nangli ko-an alam kethak labangso, nangli kachedandut labangso alam athe ta dolang. Lapen aparta nangli la hithi bojar along ke, keche kebe aso ke ok han pajor longlelo pu pen ako nangli si kangpu thumi lilo. Nangli chokchepiklo arlengpi hai. Arlengpi kalilo ti nangli ke nonke. Arleng, nangli kur chetokri. Arleng kur chetokri no. Chetokri athe mata avelo ke ente nonke. Si Karbi solangdo arat neli ahin pen abangke, alangliphan abangke neli ke monset ta kadiya jang deng avelo. Pen diya dolo. Alangliphan kadiya pen ajok, la inut Karbipi pen kadiya pen ajoksi, khei suri suri itum bangphutin alangli pen ajoine itum mahang kajorem nangji, kesung keboi nangji. Chechak unji ma, neli ahin ateng pen chechak un-e. Si pini le pudamji abangke, Diphu ahithi along, keche kebe aso ke lang-ok, han pajor longlelo pu pen non alangli kangpudun thu. Alangli kachibi. Ulta ka-demand thu. CM Tuliram Ronghang pen labangso alo van non. Lapen ok kangthanji aphan levar van non. Hajira monit van non. Nangli la-an keklem ap, la-an keklem thekthe, ok kangthan thekthe le pute. Pilo nangli ok dukan ju kholi dun nang dorkar. Rak re man, jan ave man, bisat ave man nangli. Itum Karbi akhei atum aphan nangpavirji abang lo nangli. Itum Karbi akhei atum aphan ok nangpachekomromji abang lo nangli. Chokche jan kangli chokche peme lo. Nangliphan ke nangsai pemeji lapen nangsai vekji. Chinilo. Chomathari dak nangli dukan thetan lo pu. Nat a-Karbipi lo nangli. Ha? Nat a-Karbipi lo. Nat a-Karbipi lo nangli. Nangli ot, nangli dur, nangli mesen nangchitin kok lo ma. Nangli labang akhei aphan dokok nangli bhare phutum norak chikup ma. Nangli inut bang akhei aphan dokok pen ajoine, dak lapuson akesung netum Karbi atum aphan nangvanpi thu nanglang ma. Netum lale kar-i kali. Nangli inut ladak adukan kavedet pen netum rat atum akesungji ta thangta avelo. Nangli dak dukan dokok pensi netum kesung keboi pu. Keduk kesung lo. Mekri bupru pokam alam nangpaklang-ik ver ine. Kemesen amonit aphan ke thilot sita ro abang do, ning chingduk abang do, ning chepangsam abang do. Nangli songson ke thithi ako pen masi rat atum aning ningsamsedetlo. Rat atum aning nangdokdedetlo. Nangkangthokthe abang masi dolang. Karbi solangdo arat tribal rat atum an ke. Nangkangthokthe nangkepupe mama he dolang. Nangli labangso hirjuno pen mat thirsan selo nangli. Thirsan selo, sot.